Ikinya go Ikinya members already makoragwo me ready already ni makinyite na neguo na parking ya Ikinya go Ikinya ni jihoru ihorete ka ya ruga ikwira parking ino egero ya bagia ne pay bure keruru madio ka kwa kumwena wa city uko bura ne tutu geirie na komwene jo matura ma sete ne abetie gukira die ka kwanyu bura ne abetie kura na korone abetie kura umenyithio ra jitorera ukiri mwena uriku oregi nyitiogani na gwire uko karibu sana Rwabera to igira Tabarira ine Ikinya go Ikinya twambaga gutambura we mwiroreri ukinyire na wa ndikadomereri yaku na wanjira ndwe Ikinya gwira ga Ikinya hau ndigira like yaku wa cothi uguo ka hera iki wa cothi uguo ka hera iki ukandigira like ukandigira comment ukandigira like ukandigira comment nigetha na nie kagutambura na wandu mangeithi ngakwira ati ngeithi cio ne ngutigirira ne dash Ikinya mundu uri ukinyire and nambari moja etagwo Ann Kalostas watching live araji tambo asante sana kaya kurathime azoka gona Jeniza Kejra tuned from Gikamburu kondani ya mitambo Bernard Gino watching Daniel Gagani ya muno Pablo Monja niambia watching Susan Favored present locked nikondani umoja one following asante sana Susan we umoja wanu ndakunyita ugeni nigetha uketutwarane Jeniza na ka Jeniza kajira geithiria my dad mam Kareli Bena kakwima Halon Jane Magi na Shiko mdogo akiwa Gatundu Igegania geithicio datu mwone mundu gwitwo Jeniza hagacoka kaduma gwi Queen Gino mwari wa Gige Lucy Onesmus Degwa Karo Goge Lea wa Irimo Samuel Kirathi Karaoke Soro Mwash Karaoke Benson Geshinga wa William Joroge na Wangoi Primary School Ruminai na Milka Mudhoni na murugo tu Mary wa Home atumogelisho murugo tu Jeniz na ndatikira ndada mwari wa Gige Lucy Niko in kama kawa Gereta doago Ikinya Kuna kwa waka wikirite full light onati dim onati parking waka wikirite full light Sarome Muturi nimekuona Rajira tuned in moto sana salimia guka akiwa Gatundu South mwalimu karaja no wagaithio na wagaithio nega shosh neka guka kana gacho neka guka hendiria ari guka mwalimu karaja Sarome no akogaithia na Sarome ari oguko kwa muthingi ogwa njira geithiria guka mukira geithicio guks Ejo Sarome yago itaga gooks. Toto wa kisasa. Asante sana. Macho ya bwana. Ni makari muno. Ogone kuma tuned in nikiwa Embakasi Village. Na kuambia huku ni baraka za Mungu mingi. Mvua. Idedi ya kwera. Nairobi shikwa mwasha Nairobi bura neli gate. Na nejoy ona kwanyu diwe ka kwanyu kwe bura. Ni baraka na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya baraka ya bla. Kuna baraka sana ya bla. Bla imegonga. Queen Barajira tuned in nikiwa Matala show iko top asante sana Queen ndakuwa na my sister Gaya Kurathi mena wikewega tuned from Kawangware Shone Fires Kingori well tuned today Nairobi small to inashi Grace na Joyce wagote sana geisho datu mwone mwale wa Gige Lucy akajira don't forget my mom Kafati my children wakioge na hana uno meke huguro mere tukinyokanirie hamwe datu mwone modo wetuo mwari wa Gige Lucy tuned nikiwa Matara huyo ni muru wito Queen na gona Felisa Jogona ajira tuned in nikiwa Gikambura asante sana nitodu wago Ikinya salamu zangu Covenant Promise Church members datu mwone muru wito Gidi Bernard Gino ezoka datu mwoko muru wito Dole Suzy na Ruth Goge na Robinson Mushiri datu mwone muru wito na muru wito Naomi Njoki na datu mwone Jeniza Esther Minor Esi nimekuona nawe unasema niko ndani. Say hi to mom and dad wakiwa Njiru. Gedisho datu mwone kairetu kwa ito Esther Minor. Karibu kwa mtingi. Ndiya kulia Jiro. Adwa Jiro. Idekai na mwaga hivyo ni mudu ito Esther Minor. Habakuku idhatu 12 kamuhani. Gina kamuhani 19. Tutogoretio ni macho ya Bwana. Araiga hata kama mitini isipochanua maua.
wala mizabibu kuzaa zabibu, hata kama mizeituni isipozaa zeituni na mashamba yasipotoa chakula, hata kama kondoo wakitoweka zizini na mifugo kukosekana mazizini, mimi nitaendelea kumfurahia Mwenyezi Mungu, nitamshangilia Mungu anayeniokoa. Osio ni macho. Asante sana ni todo akiugo kiega ati korwo ona mithabibu yaga kurutona ki korwo na waroka biashara-ini na kuoneketa kumine ndikaga kugoca Ngai wakwa. Kiugo kiega muno kuma kuri macho. Ngona mundu ungi ugitokezia Mbaire kutoka Maju. Asante sana present and blessed. Huko no kirathimo kia bura. All glory to God. Kuni Nairobi Small. Estan Dungu nawe ni ndani ya mitambo. Thank you mwiroreri wa Muthingi TV. Thie na mbere na kwirorera gibindi giki kana tabarira na Ikinya. Gwe Ikinya ya ngurehagira umuthenya nie Njũgũ na Wangũi. Na ngikwiraga wega ta wega ati twambe turihe bills. Na twarikia kuriha bills ithaa-inĩ rĩrĩ, ithaa rĩu rĩngĩ tugatigĩrĩra ati ni twatherera gũgĩtherera. Ndũkĩreka turihe bills ciganona na tũgĩcokereria tuthi na mbere na kũgoca watheru, tũgĩciragia maũndũ mega, thinking positive. Kadhoikerio hanini. Thank you. God bless you. Nako kagũrũ karĩime gatihana karibu nake mumagari nĩyo nagira tutaga wĩra wa kwendia hema mĩgeka na ngũnia kĩnĩ wĩra ũrĩa ndiraga na nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ.